tvrà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmè nv̀mchv̀ng ma dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà døngku dvng nvng cøng we kónzàywà rì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq zúnshì we Gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèní pvlacè nònggùn lushì lúnlv́m Gvray mòngkà Màtí lèga 18 tut 21 ciq kèní 35 ciq. Vléò rì kaq chutna rà we dvng kèní Vkàngpè Yesuí dvshvt we taq Pita dì ráì nø, Vkàngpèá, ngà vnvm vchvng rìí ngà svng nàlévt nìnø ngàí ang svng kadv́ng kvt chutnalv́m í ma? Shvngøt kvt dv́ngte nø vrv̀m ma, a lòe. Yesuí ang svng a lò we nø, nà svng v̄la nìni shvngøt kvt wa mvtaq shvngøt kvt lùng shvngøt céy kvt gø chutnaò wa nø shvdǿm we dang tá lúnshìe. Nøngmaqò pvlacè nvng vtoq vtip we dang taq tasv̀ng taqle mvrà roqkelv́m shvdǿm we íe. Mvrà chutna lúnò dang taq mvrézā nøt shóngnøt v̄l rì í wa mví nìnø mvrà chutna mvlúnò. Gvrayí mvré èzānøng dø tiqdvchá namaq gø mvré nàzākénøng wa Vkàngpè Yesuí dvtú shvngøtnò dø tiqdvchá nøngmaq tiq gǿ nvng tiq gǿ gø nøngmaq nøt vdùng taqkèní nvnvm nvchvng rì svng mvrà chutnanøng kvtkèní nø muqlàng tvlvp mø ngà vpèí gø welùng dø tiqdvchá namaq svng gø mvrà èchutnanønge. Ya v́m aq vnvtshì we lv̀ngchà rvtø̀ taq vsvng vrv̀m svng shúngwv́mshìlv́m mvrà roqke lúnlv́m shagóng nvng nøt mvcø̀n shiqshv̀n we lúnlv́m Gvray Gvsvngí mvrà chutna lún weí pvlacè shvlut we shiqshv̀n we lúnlv́m kv́mnøtí vlǿmshàì nø vjú røt tvleshìshàì. Mòngkà ètashìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray yv́ng kèní mòngzø̀ng shiqshv̀n we nvng mòngkà èshøtrì vtōshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà. Dìí tvrà wàí bv̀nlì, dvdvmí tvrà dvdvmí bv̀nlì, Vkàngpè dvpvt wa laq í yò. Rvtø̀ taq nø døngku dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pàmvrà yalvbán døngku lvmàng tìyø̄ taq nø mòngzv̀r we døngku tvrà wa we kà vgo vdùng døngku pèlaí rí rà we mvtúrì 14 dang svng dvshv̄nglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq døngku wa we nø bòlúng tiq mvdò nvng gø vbónge. Wíngkøp taq tiq gǿ wa mv̄nshì màshvla. Vdè nø vdè shvrà taq vl nø tasv̀ng tàle dvbvngke weí dvzaq dvkv́ngshì ràe. Nøt vrá ràe, nònggùn vrá ràe, hí vrá ràe. Wekvt wa gø̀ncøp we taq gø byo nø nònggùn vl nø jolunlv́m v̄le wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Wepadø døngku tiqlùng taq gø døngku pè nvng døngku mè taq tasv̀ng shóngnøt vzø̀m weí vzíngké ràe. Tasv̀ng dvbvngke nø tubø̀mké ràe, dvzømké ràe. Døngku bv̀nlì dang vrv̀m taq vrashì nø shòni gø tiqnøt tiqmvcø̀n wáshì nø dvzaq dvkv́ngshì ràe. Vzv̀ng kaq døngku tvrà vháng vlúnlv́m bv̀nlì rì gvcvt vjøn nø rvmv́ng zǿng rì wá lún ràe, gv̀rshì lún ràe. Wekvt wa vháng vlún nø mòngzv̀r we døngku í lúnlv́m v̄le. Vrá nø døngku shørshú vgo tiq pè taqkèní wa vshé gv̀msùng svng èláò lòngí wa gø døngku vdùng taq mvkø̀m mvzøp we íe. Wepadø døngku mèchím kèní wa bv̀nlì dang vrv̀m taq dvzaq dvkv́ngshì lòngí wa gø mvkø̀m mvzøp wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Døngku pè døngku mè nvng chø̀m vsvng rì shvngbe nøngnøng vrá dvzaqshì lún kvt wa vháng vlúnlv́m v̄le. Wervt døngku svng shørshú tiq pèí rí rà we mvtúrì mvme vl yv́ng kèní tiqmaq dvtit tvle mvyǿng we taq tiq taq bv̀nlì tiqlùng svng døng dø èwàò. Vní taq lv́ng vdu we taq shvlá wa èlá ngò. Vshø̀m taq døngku dvpvt vlún dv́ngte rvtø̀ èzíò. Vbì taq vrùra pv̀n byolv́m pv̀nrì taq nàyáshì. Pungwà taq cv̀mrérì kaq svng rvtø̀ vlún dv́ngte rvtø̀ zí nø nøt shvlø̀m weí shvngøt dètúò. Vchuq taq vdè góng vjàng laqyà svng døngngàng dø èøpshì. Shvngøt taq gvray nvng jejú angkàng rì angpè angmè maq svng nàpǿò. Vshat taq cíngrá nøt rvmshì lúnlv́m dèga èrøò. Dvgø̀ taq shvla lòng nvng màshvla lòng svng rvdoq rvwv̄n rvcv̄ngshì lúnlv́m ràe. 10 taq daknøt dvdvmnøt gwaq nø nøt vjàng laqyà shvlá gv̄rshì lún ràe. 11 taq døngku mè svng nàpǿò. Vdèí nàpǿò kvt wa cv̀mrérì nvng tiqdá vsvngí vpǿlv́m v̄le. 12 taq bv̀nlì rvt nøt mvgø̀l lòng svng vdè chø̀m taq shv̀mná mèdvkáshìni. 13 taq mv́ngshèr we nøt shvlø̀m we kàí døngku mèò hí svng èshøqaò shèri ngò. Lv̀ngdø̀m 14 taq døngku mè kaq damzúshì we nvng kàpù kàcaq shø̀n we vyáshì ràe. Døngku pè wa we nø døngku mèò vlǿmshì rà dvgøqshì rà í dø tiqdvchá angcǿ angcèrì dvpvt shvbóng shvmvtshì rà gø íe. Wervt shóngshø̀ng we nvmchvng ma vjàng laqyà shvlá mvnggárì gv̄rshì nø rvcv́ngcè døngku kaq svng vháng vlún dø dvzaq dvkv́ngshì laq lú nì wvng dvmv̀n nø nònggùn zí mvyǿng we mòngkà svng yv́ng na ròe. Shvngbeí gvray mòngzv̀ròng lèlúnnøng. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pàmvrá. Ngà nònggùn í mvdv̀ngò wv̀ngò we bv̀nlì døng we tvrà hwàng taq mvjòr nø shvzv̀mke muqlàng. Rvgaq tø̀m svng dvpvt Kàng Yesu. Dvshà mvré vhø̀m yà ngà. Ngàzí nèzí shvwi yù nø wurgáng tvng mvdà. Svng shvngbe mvrá rvt dvshàe. Rvgaq tø̀m svng shvngshì rvt Kàng Yesu. Góng nvng nvrø̀m dèhøq dvshàe. Mv̀ngjø̀ng dvmvriò, tø̀lì vpìò. Wurgáng mvdv̀m taq shì yà ngì. Kristu vshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kàmì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Vrá mvrdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvdut lún íe. Haleluya, ang bø̀ng svng shvrí ngì. Dèní nøngmaq dvpvt Kàng Yesu. Gvray mvrdv̀ng nøngmaq mvrá rì. Shvnani mvdè bv̀ngì nø roqrìm dè bv̀ngì. Gv̀mshaq dvtøt jejú lúne. Kristu angshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kàmì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Vrá mvrdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvdut lún íe. Haleluya, ang bø̀ng svng shvrí ngì. Kristu angshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kàmì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Vrá mvrdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvdut lún íe. Haleluya, ang bø̀ng svng shvrí ngì. Haleluya, ang bø̀ng svng shvrí.